Selamat pagi dan selamat sejahtera semua kepada pelajar-pelajar yang saya kasih sekalian. Oke, hari ini kita akan membincangkan tentang topik reka bentuk mekatronik, yaitu salah satu bab yang terdapat dalam mata pelajaran reka bentuk teknologi untuk tingkatan 3. Jadi, Cikgu harap semua pelajar dapat menumpukan perhatian dan mendengar video ini ataupun menonton video ini sehingga akhir. Jadi kita teruskan dengan topik kita, yaitu reka bentuk mekatronik. Sebelum kita pergi kepada definisi reka bentuk mekatronik itu, kita pergi kepada standar pembelajaran untuk topik ini. Oke, standar pembelajaran untuk topik ini adalah yang pertama, menyatakan maksud reka bentuk mekatronik. Standar pembelajaran yang kedua adalah mengenal pasti elemen mekatronik. Dan standar pembelajaran yang ketiga adalah menerangkan fungsi elemen mekatronik pada produk sedia ada. Maksudnya di sini akhir pembelajaran nanti pelajar-pelajar semua akan dapat mengetahui apakah maksud ataupun dapat menyatakan maksud reka bentuk mekatronik itu. Dan yang kedua, pelajar-pelajar juga dapat mengenal pasti apa elemen yang terkandung dalam reka bentuk mekatronik, dan yang seterusnya pelajar-pelajar dapat menerangkan fungsi elemen mekatronik pada produk yang sedia ada. Oke, so kita teruskan dengan pengenalan apa itu reka bentuk mekatronik. Sebelum Cikgu meneruskan topik kita hari ini, ataupun Cikgu memberi definisi apa itu reka bentuk mekatronik, mari kita sama-sama saksikan dahulu video pendek yang Cikgu sediakan. Oke? As the world population continues to grow, we need innovative ways to feed more people sustainably. That means leveraging intelligence in the agriculture industry to make operations smarter and more efficient. Meet the new tool that makes your workflow intelligent, the DJI P4 Multispectral. A high-precision multispectral drone solution designed to get you agricultural insights for targeted action. The P4 Multispectral retains the same powerful performance as DJI's other drones, integrating a multispectral imaging system that lets you see more than just visible light. Monitor crop health throughout growing seasons by generating vegetation index maps using multispectral images. Baiklah, murid-murid. Tadi Cikgu tayangkan adalah salah satu produk yang dihasilkan melalui kaidah mekatronik. Cikgu percaya semua pelajar-pelajar di luar sana tahu tentang produk tersebut. Oke, produk itu adalah drone, di mana drone ini kita gunakan ataupun digunakan secara meluaslah untuk buat masa ini, bukan saja dalam perindustrian, juga digunakan untuk perladangan dan pertanian. Oke, seterusnya kita pergi kepada apa itu reka bentuk mekatronik. Oke, reka bentuk mekatronik ini terhasil daripada dua gabungan, yaitu gabungan daripada perkataan mechanical dan juga perkataan elektronik, dan dia menjadikanlah dia mekatronik. Dan definisi dia adalah reka bentuk mekatronik bermaksud reka bentuk produk atau sistem yang menggabungkan disiplin ilmu, elektrik, mechanical, elektronik, serta kawalan dan pengatur caraan untuk mencapai tujuan yang dikehendaki. Oke, kalau pelajar-pelajar semua tengok di sini, di mana reka bentuk mekatronik ini mempunyai 4 asas elemen yang utama, yaitu elektrik, elektronik, mechanical, serta kawalan dan pengatur caraan. So, inilah asas untuk reka bentuk mekatronik. Oke, di sini Cikgu paparkan antara produk-produk
yang sentiasa kita jumpa di persekitaran kita ataupun di sekeliling kita lah. Oke, nah ini Cikgu percaya semua kenal ini adalah mesin apa? Mesin fotokopi, betul. Yang ini adalah lift. Oke. Yang kita gunakan untuk naik ke tingkat atas lah untuk sebuah bangunan supaya kita tidak perlu menggunakan tangga. Ini adalah apa? Ini adalah palang otomatis di mana dia akan terbuka apabila kita meletakkan kad ataupun kita mengambil kad parking lah. Ini adalah palang otomatis kalau kita masuk ke shopping kompleks, dia ada palang otomatis dia. Oke. Yang ini adalah pagar otomatis. Ini pagar yang kamu pasang ataupun yang ada di rumah kamu lah, supaya kita tidak perlu lagi buka pintu. Kita tekan saja remote, maka pagar otomatis itu akan otomatis terbuka dan kita boleh bawa masuk kereta kita masuk ke dalam parking lot kita itu. Oke, yang ini pula adalah lengan robotik. Dan yang terakhir adalah kereta kawalan jauh atau remote control car lah. Nah, ini Cikgu percaya zaman kanak-kanak kamu memang kamu ada menggunakan kereta mainan ini. Oke, itu adalah produk-produk ataupun peralatan-peralatan yang ada di sekitar kita yang selalu kita guna yang berdasarkan kepada produk reka bentuk mekatronik lah ataupun reka bentuk mekatronik. Oke, seterusnya kita pergi kepada elemen dia. Apakah elemen elektrik itu? Apakah elemen mechanical itu? Jadi kita berkenalan dengan elemen asas yang ada pada reka bentuk mekatronik. Oke, tapi sebelum itu kita pergi dulu kepada sejarah perkembangan revolusi industri kita. Oke, sejarah perkembangan revolusi industri yang berlaku di dalam negara ataupun di luar negara lah. Oke, di dunia lah pendek kata. Oke, yang pertama adalah revolusi industri 1.0, di mana pada peringkat ini ataupun pada zaman ini penggunaan reka bentuk mechanical bagi menggantikan tenaga manusia. Maksudnya di sini pada revolusi industri 1.0 dia sudah ada proses mechanical ataupun reka bentuk mechanical, tapi dia hanya menggunakan mechanical saja sebagai menggantikan tenaga manusia. Untuk yang revolusi industri 2.0, di sini pada peringkat ini, penemuan tenaga elektrik yang membolehkan penghasilan produk dalam kuantiti banyak dan cepat. Untuk revolusi industri 2.0 ini, dia sudah ada penggunaan elektrik. Okay? Dan pada revolusi industri 3.0, penggunaan meluas reka bentuk elektronik beserta reka bentuk lain sebagai mekatronik. Maksudnya di sini dia sudah gabungkan elektrik, mechanical, dan juga elektronik. Dan pada revolusi industri 4.0 yang pada sekarang ini, maka ia melibatkan gabungan reka bentuk mekatronik bersama internet benda, data raya, dan pengkomputeran. Maksudnya di sini reka bentuk mekatronik itu ataupun dalam revolusi industri ini semua berasaskan kepada ada gabungan teknologi dan juga komputer yang ada dalam kita punya industri lah. So, maksudnya di sini teknologi kita makin canggih dan tidak lama lagi mungkin kita akan mencapai revolusi industri 5.0 sempena 5G lah. Oke, seterusnya kita pergi kepada elemen yang Cikgu sebutkan sebentar tadi, di mana kita ada 4 elemen utama dalam reka bentuk mekatronik kita lah. Oke, so kita pergi kepada elemen yang pertama yaitu reka bentuk ataupun sistem elektrik. Oke, apa yang berlaku dalam sistem elektrik? Oke, sistem elektrik merujuk kepada sistem yang menggunakan arus elektrik sama ada arus terus atau arus ulang-alik sebagai sumber bekalan kuasa. Oke. Dia juga membekalkan arus elektrik
bagi membolehkan peranti mekatronik menjalankan fungsi yang ditetapkan. Kalau tiada elektrik, maka reka bentuk ataupun produk mekatronik kita itu tidak akan berfungsi lah. Dan sistem elektrik juga menekankan keselamatan kedudukan peranti dan dalam litar dan sambungan litar. Maksudnya di situ dalam kita punya reka bentuk itu yang melibatkan sistem elektrik, dia akan disimpan di dalam sesuatu perumah lah supaya kita tidak kena rencatan elektrik. Itu adalah sistem elektrik. Di sini cikgu ada contoh lah. Ini adalah sistem elektrik kita. Contohnya ini kita menggunakan panel solar lah. Solar ini akan memberikan tenaga. Lepas itu dia akan menyalurkan tenaga kepada pengawal pengecas solar ini, dan ini yang akan kontrol cas dia masuk ke ataupun tenaga dia masuk ke dalam baterai. Pas itu baterai ini akan menyalurkan tenaga kepada kipas ini supaya kipas ini boleh berfusing. Jadi ini adalah kipas sealing otomatis lah. Kalau kita panas ataupun kita mau pusing dia pakai remote saja. Itu adalah kipas sealing otomatis. Ini adalah contoh sistem elektrik. Kita pergi kepada sistem mechanical yang seterusnya. Apa itu sistem mechanical dalam reka bentuk mekatronik? Sistem mechanical merupakan gabungan beberapa komponen mechanical berfungsi sebagai menghantar untuk memindahkan sesuatu sumber gerakan ataupun motor kepada bentuk yang lain. Membolehkan produk berfungsi sama ada bergerak ataupun berputar. Cikgu percaya ini adalah sistem mechanical ini kamu sudah belajar ataupun pelajar-pelajar semua sudah diajar masa tingkatan 2. Jadi cikgu rasa kamu pun sudah paham apa bahan-bahan ataupun alat-alat yang terlibat dalam mechanical lah. Ini adalah contoh sistem mechanical lah, yaitu tali sawat. Kalau kita tengok ini tali sawat dan juga takal. Ini takal dan ada gear di sini. Inilah yang akan memutarkan pita CD kita ini supaya dia boleh bergerak. Kalau tidak ini dia tidak akan dapat bergerak keluar masuk lah. Jadi setiap yang melakukan pergerakan itu sama ada dia berputar ataupun maju ke hadapan ke belakang itu melibatkan sistem mechanical lah. Seterusnya kita pergi kepada elemen yang ketiga, yaitu sistem elektronik. Dalam sistem elektronik, untuk reka bentuk mechanical, susunan dan sambungan physical komponen elektronik dalam satu litar bagi menjalankan operasi sesuatu sistem. Contoh komponen elektronik ialah perintang, diode, papan litar, switch, penderia, transistor, kapasitor, litar bersepadu, dan banyak lagi lah. Ini pun cikgu percaya kamu sudah belajar tentang bahan-bahan ataupun alat-alat elektronik lah di masa kamu tingkatan 2. Dan ini adalah contoh komponen elektronik. Kita ada lampu LED, kapasitor, perintang, dan di sini kita tengok ada litar lah. Ini adalah litar elektronik kita. Jadi beginilah kita punya litar elektronik berserta dengan komponen-komponen elektronik dia lah. Seterusnya kita pergi kepada sistem kawalan dan pengatur caraan. Ini adalah elemen yang keempat dalam reka bentuk mekatronik. Sistem kawalan. Sistem kawalan merupakan satu kaidah kawalan sistem yang digunakan untuk mengurus, mengarah atau mengawal atur tindakan bagi memastikan reka bentuk mekatronik berfungsi secara otomatis dengan sempurna. Di mana arahan-arahan yang kita telah bina itu akan dimasukkan ke dalam kita punya litar
elektronik lah. Ini adalah papan Arduino, magnet code, dan juga microbit. Arahan-arahan yang kita buat itu akan kita upload ataupun kita masukkan ke dalam papan ataupun komponen elektronik kita itu. Ini adalah papan kawalan lah. Dan sistem pengatur caraan adalah proses untuk membangunkan atur cara komputer dengan menggunakan bahasa pengatur caraan seperti Java, Phantom, Visual Basic, dan juga C++. Bahasa-bahasa pengatur caraan ini menggunakan kode berbentuk teks, dan terdapat juga bahasa pengatur caraan yang tidak memerlukan penulisan kode berbentuk teks, tetapi menggunakan blok arahan yang sedia ada. Contoh bahasa pengatur caraan ini ialah Scratch, MBlock, JavaScript block, dan juga Arduino block. Dan setiap bahasa pengatur caraan mempunyai set peraturan sinteks dan juga semetik, yang tersendirilah. Peraturan sinteks dan semetik menetapkan cara menulis arahan untuk mikropengawal yang mengawal operasi alat elektronik. Dan ini adalah contoh pengatur caraan yang kita sudah buat. Apabila kita sudah buat pengatur caraan ini, kita akan upload ke dalam kita punya litar yang sebentar tadi itulah, litar elektronik itu, ataupun tempat kita punya Arduino itu, untuk dipasang di dalam kita punya produk. Dan apabila kita on produk kita itu, maka produk kita itu boleh bergerak berdasarkan kepada apa yang kita ingin mereka lakukanlah. Jadi itulah 4 elemen yang terdapat dalam reka bentuk mekatronik. Yaitu kita ada 4 elemen sebenarnya. Yang pertama ialah elektrik, elektronik, mechanical, kawalan, dan pengatur caraan. Jadi untuk definisi dia itu pun sangat mudah. Kamu ingat saja 4 elemen ini, maka itulah definisi reka bentuk mekatronik. Jadi Cikgu harap untuk perkongsian hari ini pelajar-pelajar dapat manfaat dan dapat mengingat tentang apa definisi ataupun maksud reka bentuk mekatronik serta elemen yang terdapat dalam reka bentuk mekatronik. Di samping itu, pelajar-pelajar juga tahu tentang peralatan-peralatan ataupun produk-produk yang ada di sekitar kita yang menggunakan konsep reka bentuk mekatronik yang ada sekarang ini. So, itu saja untuk perkongsian kita hari ini. Cikgu harap kita akan jumpa lagi kepada next video ataupun next topik kita. So jumpa lagi. Terima kasih.